Haleluia, haleluia, haleluia. 36 minute e toe le itula ia o le 4 i lenei vaega o le afiafi e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele. Ia i lau faasausauga o lenei vaega o le afiafi, malo afua i lau maua i le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, fai foi ona tatou toe fetapa'i i luga pe auga le galu o le ea i lenei vaega o le afiafi. Manaia o le manava o galuega, ia, molimoli atu mo oe tautua ma le auaunaga i le tatou Global Kingdom TV i Aotearoa nei. Faafeiloai atu, ofo alofa atu, faatulima atu lau polokalame i lenei vaega o le afiafi, ia, ina ua tatou mapu mai foi tiute ma faiva, gagaifo, galuega, lavasiga o lenei foi aso. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, ia mafai ona tatou toe feiloai fiafia. Nisi o i latou lea ua agai atu foi i fale faigaluega, feagai foi ma nisi o fuafuaga i lenei vaega o le afiafi, ia ae le mafai ona faagaloina ia le femaliuai ai o si o tatou atunuu, ia i tiute ma faiva aemaise foi ia o le pale soifua mai luga o le tatou polokalame ia i latou uma lava o lo o to'i le mulipapaga maota ma laoa aemaise foi le tapuaiga tinā ma tamā matua i maota ma laoa. Ia viia le Atua i lenei vaega o le afiafi ua mafai ona tatou toe feiloai fiafia i le alofa tausi o le tatou Tapaau Sili i le lagi e ala i lana taitaiga ia te i tatou. Ia, faafeiloai atu tatou aiga i luga o upega tafailagi, malo le folau, malo le faatoatoa, malo foi le fai o le faiva i lenei vaega o le aso. Ia, lea ua tatou toai taunuu mai ia i le faaiuga foi o galuega o lenei foi aso. Malo le galue, malo le tautua, malo le auauna. Ia, malo le le faalogologo tiga, ia e leai lava se mea e le uma a. Faafetai i le Atua, ia ua mafai ona tatou toe feiloai. Ia, vaavaai atu o lo o maualuga pea le faamalologa a le Atua, aemaise o le malosi faafouina mai ia te Ia, aua le faaauina o tiute ma faiva o lenei foi afiafi. Ia, aemaise foi momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i le misiona ma le talaiga o le tatou Global Kingdom TV, mai lava i le taeao analeila i le amatalia ai foi o le tatou auaunaga, seia paia mai foi lenei vaega o le afiafi. Ia, malo le saili, malo le tapena, malo le suesue, malo le vaavaai atu i le Atua e ala i lana upu folafola, ia, i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi, aua le manumaloina o agaga mo le Atua ma lona finagalo. Momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tele i o lau faigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa o lo o tui le mulipapaga ma tui le tapuaiga faanonomanu i le Atua, aua se manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa, aemaise se manuia o aiga, nuu ma ekalesia, ia aua le feagai ai ma galuega o lea aso ma lea aso. Faafetai tele ia i la outou pito laau, i la outou tatalo leoleoa o lo o manuia ai faiva o Samoa. E le faagaloina foi uo ma paaga, le aiga o le faatuatua, le aiga o le talalelei, ia mafai foi ona pale soifua mai i lea taimi ma lea taimi i luga o tatou polokalame, i luga o so o se alaata ma so o se alaleo, ia o lo o tofasi ai le taua faaleagaga mo le Alii ma lona finagalo, ia malo le soifua maua, malo le onosai i galuega fai, tiute, aemaise o so o se valaauina ma so o se faiva, ia o lo o outou galulue ai. Ioe, afai tatou te i ai faatasi ma le Atua, tatou te folau faatasi ma Ia, ia tatou te maua le manumalo, tatou te maua le olioli. Ia, viia le Alii, pei ona tatou i ai i le autū o le tatou manaia o le manava o galuega, tumau i le olioli mai le Atua, o le, o le olioli paia lena o le Atua, na te avatua ia te oe le fiafia moni, na te avatua ia te oe le olioli moni. Le a se mea te lua faafesagai, e leai se mea e toe aveesea lou alofa mai le Atua. Leai se mea na toe suia le polokalame a le Atua ia te oe ma lou aiga. Ia, viia le Alii, momoli atu le faafetai tele. ia i si o tatou aiga, malo faafetai le tatalo, malo le galulue, malo le onosai i le valaauina. E le faigofie o tatou faiva, e le gata i le tausiga o le aiga, tausiga o le fanau, tausiga o ekalesia, ia o lo o faaauau atu foi le tautua ma le auaunaga aua le momoliina o le upu a le Atua i so o se tuluaiga o lenei lalolagi. Ia, faafeiloai atu i luga o le tatou Facebook Live ia i latou uma lava ua mafai ona mafuta mai lenei taimi o le tatou polokalame, ia le tina ia Mareta Taulolo po o le faletua o le susuga i le toeaina ia Mulipola Uila Sakaio, faafetai mafuta mai. Ia, ou te alofa tele ma oe le tina, faafetai. Faafeiloai atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Nanai ma le faletua ia Florence, mafuta mai, faamanuia tele le Atua ia tatou feiloai i se taimi. Ia, faafeiloai atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Taisia Iosefo Visesio, mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Ia, faafetai foi le auai mai. Le uso auauna ia J. Jimmy Brown Viliamu, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Momoli atu foi le faamalo i le uso auauna ia Tovia po o le tatou platform lea o le Sinasina i le Saito. Faafetai tele le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu foi tina o lenei aiga, Sarah Tanielu Bretta, ia mafuta mai foi si o matou aiga. Ia faafetai tele le mafuta mai, ia ou te alofa tele i tatou feiloai i le maea ai o le tatou auaunaga. Sepa Sovike, faafetai le mafuta mai, ia malo foi le faamalosi, viia le Atua, faafetai lana faamalologa, ia ua mafai ona tatou maua ai le ola ma le malosi mai le Atua. Faafetai i le faletua ia Florence, ia le mafuta mai foi i lenei vaega o le afiafi, viia, viia le Atua. Ioe, o le tatou manaia o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi, ia o le toe faamanatu, o le toe fafagu, o se toe tuutuu laau, molimoli atu mo oe, a o e i ai au fuafuaga, o lavasiga, ia aemaise foi o tiute faaiu o lenei aso, ia tatou tumau i le olioli mai le Atua. Amene. Ia tatou tumau i le i le olioli paia i le Atua, o le olioli lea e mafai ai ona e fesoasoani i se ua vaivai, e mafai ai ona e aapa atu i se agaga ua le iloa, e mafai ai ona e manatua se aiga ua manaomia le fesoasoani. Amene. Pei o le tatou tusi faitau tatou i ai i lenei vaega o le aso. Amene. Ia mafai ona faatumauina i tatou le olioli paia mai le Atua. Ia mafai ona faatumauina i tatou i le fiafia i le Alii. Fai te fiafia i le upu o le Atua o lo o tumau oe i le olioli mai le Atua. Afai o mamao a'u mai le upu a le Atua, o lona uiga o lo o mamao a'u ma le, ma le olioli lea mai le Atua. Amene. O le upu lea a le Atua, fai mai le tala a le tagata o le tusitala Eperu, o le Atua lea e tupu mai ai le faamoemoe, ia faatutumuina ai outou e ia i le olioli uma atoa ma le filemu, ina ua outou faatuatua, ina ia tele lava lo outou faamoemoe ona o le mana o le Agaga Paia. Haleluia. Ioe, o le a lou faamoemoe? O le a lou faamoemoe? O le a lo tatou faamoemoe? E le o so tatou nuu moni lenei lalolagi, e ui o lo o tatou i ai i le lalolagi lenei, ia e le nio le lalolagi i tatou, le lagi o lo tatou nuu moni, o lo tatou faamoemoe lena. Amene. Haleluia. Fea se mea o lo o e agai atu ai i lenei vaega o le afiafi, aua ne i galo ia te oe molimau le alofa ma le agalelei o le Atua, le faaolataga a le Atua na ia tapena mo oe ma o tatou aiga, ma eu le matagofie foi le tufa mai o le auauna a le Atua, aemaise o faasoa ma molimau lenei aso. Faafetai, o le molimau lena e aoga mo au, e aoga mo le aiga o le Atua, e aoga mo tatou uma lava. Ua a tomanatu i le soifuaga na tatou ola mai ai, e le faigofie. E le faigofie le tatou o iā Iesu. Amene. Atonu e fai se molimau e uma le taimi, e uma le aso, viia le Alii, ae maeu le faamaoni o le Atua. A lea ua e manuia? A lea ua tatou sapaitali i faamanuiaga mai le Atua? Aisea? Ona o lou tumau i le olioli paia mai le Atua. A o le Roma la lea o le mataupu e 15, alofa ipu e 13, ia o le a ou faitauina. Fai mai, O le Atua foi e tupu mai ai le faamoemoe. Amene. O ai na ia valaauina i tatou? O le Atua. Silafia e le Atua lo tatou tuanai. Silafia e le Atua lo tatou taimi lenei. E silafia e le Atua lo tatou lumanai. Lea la e fai mai, o le Atua foi e tupu mai ai le faamoemoe, ia faatutumuina outou e ia i le olioli uma atoa ma le filemu, ina ua faatuatua, ina ia tele lava lo outou faamoemoe, ona o le mana o le Agaga Paia. Amene. Faalogologo i le molimau o le tinā lea ia Tiatia, Maria Tiatia. Ia, lea e i luga o le tatou polokalame. Faafetai faatalofa atu i le tinā ia Tiatia, ia ma le tatou polokalame na o se faamanatu. Ia, faafeiloai atu foi i le auauna a le Atua ia Fiteli, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Faalogologo molimau i le tinā lenei, ese le matautia, aisea? Tumau o le olioli i le Atua. Amene. O le faamalosi la ma le toe faamanatu o le tatou manaia o le manava o galuega. Fea lava se mea o lo o e faafofoga mai ai, fea lava se mea o lo o e lagona mai ai le iuleo o lenei polokalame, manaia o le manava o galuega, tatou faamalolosi. O upu ia a le tamaloa na ia tusi ai le Ekalesia Roma, o i tatou o e malolosi, ia tatou fesoasoani i le vaivai o e ua le lavā e tatau ai. Ke iloa, e i le taimi e te le lavā ai. E i le taimi e te lagona ai lou vaivai. E i le taimi e te lagona ai le musuā. E i le taimi e oo mai ai le faavaivai ia te oe. E faapena uma le tagata la i fafo i o, la ua lagona lea, lagona le vaivai. A le fai mai tala a le tamaloa, Roma, o i tatou uma o e malolosi, ia tatou fesoasoani i le vaivai o e ua le lavā e tatau ai. Amene. Ae aua ne i a, ae aua ne i faafiafia i tatou i o tatou lava loto. Viia le Alii, aua ne i e maua le faaolataga, maua manuia, maua faamanuiaga, maua mea uma. Ona galo ai lea ia te oe o le tiute ma le matafaioi o le atalii ma le afafine o le Atua, o le alu i fafo. Tulai ma savali, ave lou aiga, molimau le faaolataga. Amene. Ae a lenei vaitau, lea ua tatou i ai i luga o le, o le folafolaina o le upu a le Atua i luga o nei platforms, o nei auala ua saunia ma tapena e le Atua. Ua le, ua, ua, ua seasea atu i ai ni tagata e o e tuitui le faitotoa ma talai le finagalo o le Atua. Aisea? Leaga ua i ai foi tapu, ua i ai tulafono o le Malo i lea atunuu ma lea atunuu. Ae a? O lea e alu atu lava le upu a le Atua i lou maota ma lou laoa, totonu o lou potu, totonu o lau taavale, totonu o lou fale. Amene. A o i tatou o e malolosi, ia tatou fesoasoani i le vaivai o e ua le lavā e tatau ai. Amene. Ke iloa, e i kerisiano no latou talia le faaolataga, ua latou iloa Iesu, ua latou malamalama i le faaolataga, a la ua nofonofo, ua leai se mea e faia. Amene. Ua faavaivaia i mailei ma togafiti. Ae a? O a mai oe? Afai o e malosi, ia tatou fesoasoani i le vaivai o e ua le lavā e tatau ai. Ae aua ne i o tatou faafiafia i o tatou lava loto. Amene. Manatua, o le Atua na te aumaia le olioli paia ia te i tatou. Afai la e pele ia te au le upu a le Atua, e leai se mea na te aveesea le olioli lea mai le Atua. Mativa, matelaina, faalumaina, inosia e tagata, ke iloa e te pese ai i le lelei o le Atua. Amene. Viia le Alii. Fai mai le tala a le Afioga a le Atua e pei ona tatou faitauina, O le Atua foi e tupu mai ai le faamoemoe, ia faatutumuina outou e ia i le olioli uma, atoa ma le filemu, ina ua faatuatua, ina ia tele lava lo outou faamoemoe ona o le mana o le Agaga Paia. Praise the Lord. Ia e manatua le Atua. Aua ne i galo ia te oe le Atua. Aua ne i galo alii faifeau le Atua. Viia le Alii, o le na ia valaauina i tatou, filifilia i tatou, ma tofiaina i tatou ona mua. O le na aumaia, o le na ia faatupuina, ma ia avatu le faamoemoe ola ia te outou. O le na ia manavaina le ola i totonu o lou aiga. E le o le malosi, e le o le fitafita, a o le a? A o le agaga o le Atua. Amene. Viia le Alii. Mai lea o le tala a tamaloa, a ia taitasi o i tatou ma faafiafia i le la te tuaoi ina ia lelei ai o ia ma ia, ma ia e faamafanafana ai. Aleluia. O a mai le, o a mai le lua va ma lou tuaoi, o lua lelei ma lou tuaoi. Ke iloa. Ko a leai se aoga e pisapisa o atu ai le faifeau i luga o le tatou platform, a la e le o lelei ma le tuaoi. A tuutuu foi la i loloto le upu a le Atua, o a mai le lua va ma lou uso. Viia le Alii. Fai mai laia, a ia taitasi o i tatou ma faafiafia i le late tuaoi, ina ia lelei ma ia ma faamafanafana atu ia te ia. Viia le Alii, viia le Atua. E faapea uma lea le galuega a Iesu Keriso na ia sau ai lana malaga faamisiona i lenei lalolagi. Na la e fai mai ai tala tamaloa, Roma, aua ne i galo ia te outou, auā o Keriso lava, e le i faafiafia o ia ia te ia. E le i faafiafia o ia i lona lava finagalo. Viia le Alii. A ua oo mai ia te i matou upu faifai a i latou uma lava o ena na faifai atu ia te outou. Ke iloa, kele ia o le au ʻaʻamu. E lauga atu lava le upu a le Atua ae a faagogo tagiao i le faafofoga ma le faalogologo. E lauga atu lava le upu a le Atua ae e le fia faalogo i le upu a le Atua. Amene. E lauga atu lava le upu a le Atua na le, na le salu ai i luga ae fiafia e makamaka lea. E ese lava mea fiafia e makamaka. Amene. Ae ke iloa, e pule lava staff nei i le sa, le la o lona sa. Amene. A ia taitasi i tatou ma faafiafia i le late tuaoi ma faamafanafana ia te ia, ina ia lelei ai o oe ma ia. Amene. Auā faapei o Keriso, e le i faafiafia o ia i lona lava finagalo. Viia le Atua. A o ia, na ia faia le mea ua finagalo i ai lona Tama. Amene. Manaia o le manava o galuega. O tatou manai na, ne galo ia te oe o mea uma lava na ia aʻoaʻo mai ai ia te i tatou, ina ia tatou maua la lea le faamoemoe lea e tupu mai ai le onosai ma le faamafanafana mai o le Atua ia te i tatou. O ia lena, le fai mai le tala a le Tusi Paia, e foai atu ia te outou e le Atua, o ia e tupu ai le onosai ma le faamafanafana, ina ia gatasitasi o outou loto e tusa ma le finagalo o Keriso Iesu. Amene. Viia le Alii. O le Atua lena lea e te faatuatua i ai, talitonu i ai. O le Atua lena lea tatou te faalagolago i ai. Amene. Viia le Alii. Mai o ia o le na tea, faatupu le faamoemoe ma faatutumuina i tatou i le olioli atoa ma le filemu, ina ua o tatou faatuatua, ina ia tele lava lo tatou faamoemoe ona o le mana o le Agaga Paia. O le Atua lea, lea la e fai mai le tala a le Tusitala Eperu, o ia lena na te foai atu ia te outou, o ia lena e tupu mai ai lea le onosai ma le faamafanafana, ina ia gatasitasi outou loto e tusa ma le finagalo o Keriso Iesu. Vai la le mea e maua e le tagata e, e tumau i le olioli mai le Atua, e vivii i le Atua, e faafetai i le Atua i mea uma. Amene. E iloa faaaloalo i le Atua, e ava i le Atua i mea uma. Lea la e fai mai le tala a le Tusitala Eperu, Amene. Inā vivii ia outou i le Atua, le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ma le loto e tasi, ma le upu e tasi, o lea ia outou talia ai le tasi e le tasi, faapei o Keriso Iesu foi, ona talia o i tatou e oo ai le viiga i le Atua. Amene. Praise the Lord. Manaia o le manava o galuega. Momoli atu mo oe e ala i le tautua ma le auaunaga Global Kingdom TV. Faamanuia tele le Atua ia te oe, tumau i le olioli mai le Atua. O le olioli paia, o le olioli e puna mai totonu. Amene. O le olioli o le tagata e fiafia e faitau le upu a le Atua, o le olioli o le tagata e fiafia e anapogi, o le olioli o le tagata e fiafia e a? E tatalo. Amene. Faamanuia le Atua ia te oe lenei vaega o le afiafi, a o le Atua, o ia lena na te foai atu ia te outou e tupu mai ai le onosai ma le faamafanafana, ina ia gatasitasi o tatou loto e tusa ma le finagalo o le Atua. Tasi la lea mea a, ia tatou loto e tasi, ia tatou galulue faatasi. A le tasi o tatou loto, e le au le feau o le talalelei i tuluiga o lenei lalolagi. To God be the glory forever and ever. Amen and amen and amen. Faamanuia tele le Atua Samoa le atunuu pele. Tala i itula e 5 o le tatou taulaga afiafi auina atu e ala i le tautua ma le auaunaga tatou tama faafeagaiga ia Fiu Alesi. Tatou feiloai i le aso a taeao. Shalom, shalom. Iesu e, se ua la la lei mea.